Pan cemen bisa aja ya, ini pohon bagus begini. Enak kali buahnya, ada buahnya juga ini. Kapan saya punya ini ya? Apa kabar? Baik. Selalu kok. Iya, baik. Waduh, ini mah pohon yang di pangkalan nih. Iya ini. Kemana Bang Cemennya? Tahu ini nungguin belum datang. Ya, tadi belum datang. Belum. Oh. Ini asam kecil keluar buah gitu. Udah bagus ini, udah berbuah begini mah. Tadi janjian udah balik kerja, katanya dia udah ada di rumah. Tahu ini, mana dia? Ah, kita telepon aja lah, lama mah. Iya, udah lama ini nungguinnya. Halo. Ya, Bang Cemen. Buset, kita di rumah ini. Kemana? Pangkalan. Tungguin ya. Ini di sini. Ya udah, saya nunggu di rumah Bang Cemen. Oke. Lagi datang dia. Wah, oh dia noh. Sampai juga. Wah, naik Vespa dia. Udah lama. Udah, bagaimana? Udah, itu Pak. Kalau mau terus ntar. Buset, Mak. Lu udah pada minum belum nih? Belum. Ntar dulu. Ada orang wadon mana lagi dari pagi belum pulang juga. Ya. Bocah. Ya. Bentar. Lama juga nih. Hah? Ayah. Bareng datangnya. Agak. Duluan. Oh, duluan kita mau balik gawe. Lah, panas banget ini hari mah, bener lah. Pangkalan panas bener. Iya. Lah, ampun panasnya. Ini asem ditawarin si Naruto. Asem. Kagak, dia mah kemarin telepon, katanya mau ngepun asem, mau di pangkalan kayak mau pulang. Mau beli. Mau pulang kemarin. Lah di pangkalan kemarin. Paling beli buahnya dia mah ini. Iya, kemarin sakit ini. Sakit. Orang pada tuh pada kering kemarin atasnya, nggak diurusin tuh di pangkalan. Iya, sayang amat itu. Tapi udah mendingan ini mah bagus ini mah udah. Iya, ini saya mau pulang. Kemarin diganti media tuh. Ternyata di bawahnya banyak kuping putih. Oh, kayak jamur juga ya? Kayak jamur. Iya, emang. Saya kasih fungisida tuh sama puradan. Kayak puradan. Pakai. Makanya ini udah baru mulai ini berdaun ini. Semi tuh bagus. Ini mau bagus lagi Mas Cemen. Ini kita mau kawatin gini, cuman sayang itu yang tadi buahnya. Ya ini kan ada buahnya demen buat lihat-lihatan bocah. Mau ribet mau. Lah, kita dari pangkalan ke rumah be nih, kudu beginian nih, tutup congor. Congor mau ditutupin sekarang mah. Lah iya, jarak juga harus 2 Tetapi meter. Kita bingung. Apa? Lah ngapa congor yang ditutup, jarak yang dijaga? Kalau congor tutup berarti jaga omongan ya, bukan jaga jarak. Iya, ini mah congor yang ditutup, jaga jarak. Ada nggak jaga omongan ya? Iya. Ada uang tutup mulut ini, tutup congor. Itu namanya uang tutup mulut, uang suap itu, bukan uang. Emang kalau sakit gitu gara-gara apa ini bonsai asem nih Bang Cemen? Iya banyak deh mah, kadang-kadang kayak orang juga Bang. Dia mah ya nggak bisa stres juga. Dia mah kalau stres biar daunnya rontok pun semua. Oh. Ya banyak sih faktornya. Kadang-kadang ya medianya, kalaupun asem ini mah sebenarnya medianya kemarin udah kelamaan nggak diganti. Kedua, kebanyakan pupuk kandang, jadi akarnya berjamur, banyak kutu putih. Makanya harus diganti medianya. Makanya, ya. Kemarin ya nggak sempet ya, saya bawa pulang aja lah. Udah saya ganti di rumah, sehatin dulu. Iya. Soalnya udah balikin dari kampung, ngomong-ngomong. Kagak jadi Bang Cemen. Nggak jadi apanya? Pulang kampungnya. Lah? Kita udah belanja, udah bawain duit 200, sudah diikat, kita suruh balik lagi. Kan balik Wonogiri kan? Iya, dicegat di jalan. Oh, PSBB ya kemarin. Ya tapi emang susah sih ya. Ya sekarang kita mau nggak mau, kita mesti ngikutin aturan pemerintah. Kan pengen ketemu keluarga gimana ya? Ini sekarang mah itu ngeliat di TV online sekarang mah. Iya. Iya, sekarang kalau itu dari Jakarta kan zona merah. Nah, kalau situ pulang itu punya orang tua cium tangan. Iya. Loh kalau tangan itu bawa virus kena semua. Iya. Iya, pulang lah. Itu bener di sini nanti kalau udah aman baru pulang. Duitnya aja kali kirimnya ya. Nah bener, orang tua mah asal transferin duitnya pulang udah senang dia. Lah iya. Kemarin lagi mau ditawatin, dia mau buah, ya kita demen juga ngeliatnya. Buat lihat-lihatan bocah itu, bocah nggak demen. Terus nggak jadi ya? Ya biarin dulu. Kan buat kalau lagi iseng ini mah dikawatin baru nunggu doang ini. Tapi manis nggak ini? Mana? Asam. Lah buahnya mau udah jangan pakai ditanya. Nih, mau nyobain mah. Coba aja cobain. Ya, inilah. Nih, cobain tuh. Kalau buahnya pakai pengen ditanya, cobain. Nah, asam kayak namanya. Lo kayak kuda itu nyengir-nyengir begitu. Enak kan? Lah iya, makanya udah jangan pakai ditanya. Lu mau aja dikerjain Bang Cemen. Baru sesuai nama nih, asam kata asam. Iyalah, mana ada asam rasanya manis. Ini dari biji apa cangkok ini? Cangkok, ini batangnya kan begini tuh. Nyangkok pohon yang mana ini? Lah itu. Oh yang di situ ya? Ada itu udah gede bener. Coba mah. Lah itu. Pohonnya tuh. Itu bapaknya tuh. Oh iya itu. Maknya tuh. Lah ada emaknya ada bapaknya ya? Ada sepasang punya kayak orang dia. Pasang-pasang. Jadi yang tadi anaknya tuh? Ini anaknya, anak ini. Set gede ini. Lama kita yang nanam itu. Nah, kalau ini belum lama nih. Ini dari nyangkok berapa tahun Bang Cemen? Ada 4 tahun lebih mau udah. 4 tahun lebih. 4 tahun lebih ya. Terus kalau itu yang emaknya tadi tuh udah berapa tahun tuh? Kalau ini yang bapaknya ya? Tuan bapaknya? Tuan bapaknya lah. Kalau bapaknya mah dari kecil udah ada itu. Oh berarti ya belum inilah 40 tahun mah. Paling 50 tahun ada. Kalau yang emaknya nih dia mah belum lama ini mah. Oh. Emaknya mah paling baru 20 tahun ini mah. Bisa jadi duit ini Bang Cemen. Iya, cuman emang kemarin juga ada yang nanya waktu di pangkalan, cuman kita kan takut jualnya, orang pun sakit, kalau dia mati lagi kita nggak enak. Makanya kita bawa pulang dulu, sehatin dulu, ini baru ganti media, ya baru udah mulai sehat ini mah. Apa? Emak pulang lama-lama. Iya emak lu sih, emang kalau mau pepergian lama bener ngayap mulu. Ya udah tunggu dulu di dalam dah. Udah masuk dalam dah. Emak lu mau begitu kalau pepergian lama bener kadang-kadang. Ya. Iya, mama ngobrol dulu. Iya. Lah. Burungnya banyak juga nih Bang Cemen ya. Ya itu burung aki-aki itu. Burung apa aja ini? Ya, dia mau hobi sih, ada perkutut, ada cicak hijau. Waktu apa, punya bulu panjang, murai dia mah. Ngomong yang mahal yang mana ini burungnya? Ada yang saya kagak jual. Ah iya? Iya. Burung apa itu? Lu burung saya. Ah, itu. Lu burung saya. Aduh. Itu mah jatah bini Bang Cemen. Makanya orang dijual. Ngomong-ngomong kita balik dulu Bang Cemen. Lah mau kemana? Ini mau minum dulu, nanti balik lagi. Buset, kita lu mau ambil air. Sorry, nanti ngambil air dulu dah. Iya, nih lah juga. Ada wedi lah. Bener dari siang. Oke, sobat bonsai, sahabat satu hobi dimanapun berada. Barusan kita mengulas bersama Bang Cemen, bersama Mas Naruto, asem hasil cangkokan. Usianya 4 tahun lebih. Tadi ada emaknya, ada bapaknya. Kalau bapaknya usianya berapa Bang Cemen? Iya, hampir 50 tahun. 50 tahun. Semua butuh kesabaran, butuh proses sampai bisa berbuah. Dan kalau sudah berbuah pasti ada harganya. Udah mantap. Dan yang terpenting lagi, bener kata Bang Cemen, kalau bonsainya lagi sakit, nah dibawa nih dari pangkalan nih, taruh di rumah dulu, bagusin dulu gitu Bang Cemen ya. Iya, bagusin dulu. Biar konsumen nggak kecewa. Ya. Jangan tinggal posting atau tinggal langsung dipasarin, jangan. Oke? Baik, sahabat bonsai, sukses terus untuk kita semua. Salam satu hobi.